Y está Karen Avendaño, quien es dentista de Uno Salud. Y el día de hoy hablaremos de... bruxismo. Muy bien, Karen. Sí. ¿Qué es el bruxismo para la gente que está en la casa? ¿Qué crees tú que puede ser el bruxismo? Mover así la ventana. Sí, es como... Puede ser apretar muy fuertemente los dientes en una posición de cerrar nomás y hacerlos rechinar. Pueden ser las dos cosas o una de ambas. ¿Pero no rechinan? Sí, lo que pasa es que uno aprieta muy fuerte, ¿ya? Y también uno lo hace rechinar, que es como moverlos para hacer sonar, ¿ya? Y el bruxismo se puede dar tanto de día como de noche, ¿ya? Sí, eso sabía yo, que de repente hay gente que en la mañana amanece medio dolorido y todo no se da cuenta. Sí, exactamente. Lo hace de noche. El que es más complicado como de manejar, obviamente, que es el de noche, porque uno lo hace inconsciente, ¿ya? A mí me pasó el otro día, por ejemplo, que yo... siempre te pasa. Sí, no, sí, siempre. Tú tienes todo, o el tío, el hermano. Me dijeron eso. Roberto me dijo, oye, a ti siempre todo te pasa, todas las micros te sirven, me dijo. ¿Me mato? Sí. Oye, sí, no, pero es que en la noche me pasó, de verdad, estaba soñando. ¿Ya? Y sentía que me hacía como así, pero entre dormido. ¿Ya? Y cuando despierto, claro, pues me dolía y quizás estaba haciendo alguna más la fuerza o... Es que hay algunas personas que al despertar sí tienen síntomas y hay otros que no tienen síntomas y solamente podemos ver signos. Sí, exactamente. Ya. Entonces por eso igual es necesario ir al dentista para detectarlos si es que los pacientes no tienen síntomas. Por ejemplo, uno de los síntomas es sentir dolor muscular alrededor de toda la mandíbula, la boca, todo esto. ¿Estás mirando, Felipe? No, lo estaba mirando al monitor. Ah, ya. Hoy día no había nada. Me estaba desconcentrado. Sí, Yo decía que tengo algo que levantar. Hoy día no. No. Quedamos en que te lo iba a decir. Ya, sí, no tengo nada. No. Ya. Eso es uno. Lo otro, pueden haber dolor de oído. Ya, porque como el oído está muy cerca de la articulación que yo te decía, al rechinar se comprime un disco que tenemos. Con razón me ha dolido los oídos estos días. ¿Te dolió? Pensé que era por el resfrío. No, uno puede tener dolor de hecho, oído asociado. Ayer con el resfrío, uno se anda sonando cada rato la nariz y me soné y sentí que se me iban a partir los oídos. Sí, eso igual puede pasar. Fue raro. Viste, a lo mejor estás con bruxismo. Lo otro, que puede haber dolor de cuello. Es más, perdón que te interrumpa, Karen, me pasó algo que no me había pasado nunca, que sí lo había escuchado, es que cuando me soné la nariz se me tapó un oído, pero se me tapó a tal nivel que perdí el equilibrio. O sea, porque uno falla en el oído medio. Sí. Entonces perdí el equilibrio, puede me llegué a haber sido asustar. Producto, sí. Igual puede haber sido un poco como de las dos cosas, resfrío y un poco de lo otro. Bueno, entonces te digo resfriado, y tú también. Sí. Hay no que me cuidarse. Sí. Hay que hacer un llamado a cuidarse. Sí. Sigamos, entonces te genera estos dolores también. Dolores, esos son como los síntomas que el paciente puede sentir. Lo otro que igual puede tener los dientes sensibles. Por ejemplo, al tomar cosas heladas y todo eso, también puede tener los dientes un poco sensibles, dolor muscular, como yo te decía, de cuello, espalda, ¿ya? Todo eso. Ay. Dolor de cabeza igual. Ay. Sí, ya te estás sintiendo todo mal. Sí, siento todo mal, tengo bruxismo, ¿ya? Esos son algunos de los síntomas. Y otros signos son los que nosotros podemos ver en boca. ¿Ya? ¿Ya? Entonces, para que vayamos viendo así como... tenemos imágenes. El CD de Karen. Sí, mi CD máximo. ¿Ya? Ya, mira, ahí por ejemplo ella está apretando los dientes. Eso es el bruxismo. Apretar, ¿ya? Y hay dos tipos de bruxismo. Uno es cuando nosotros apretamos y tenemos ahí y bruxamos ahí, solamente mordiendo. Que ese es el bruxismo en céntrica. O sea, ahí, apretando y movemos ahí los dientes. Perfecto. Y el otro que es el excéntrica, que apretamos, pero movemos mucho hacia los lados. Ah, ya, pero no. No, para todos lados, para el lado, adelante, para todas esas partes. Entonces, esos son los dos tipos de bruxismo que nosotros podemos tener. ¿Ya? Entonces, si seguimos a la siguiente imagen, aquí tenemos, por ejemplo, un paralelo entre una boca con bruxismo y una boca sin bruxismo. ¿Ya? En la boca con bruxismo nosotros lo que podemos ver son desgaste de los dientes. Ya los dientes se acortan. Por eso es súper importante esto tratarlo. Desde la causa y también para evitar que esto vaya avanzando. ¿Ya? Y lo otro que igual le podemos encontrar son los cuellos, entre comillas, que hablábamos de la otra vez, que son estos como socavados que hay en la parte donde la encía se retrae y esto se hace como un hoyito hacia adentro. Que lo vamos a ver como en imágenes más que van más adelante. Más detallado. Sí. La próxima imagen, por ejemplo, este es un paciente con bruxismo. Ya. Entonces, si te fijas, los dientes se van acortando. Oye, pero sus dientes se ven hasta como picados. Sí, bueno, acá a lo mejor él igual tiene algunas caries que hay que tratar y todo. Ya. Pero sí o sí, él está con un tema de bruxismo. Si te fijas, los dientes están decapitados, cortados así en forma horizontal. Oye, pero qué heavy. Sí. Hay pacientes muchos que llegan así.
porque no llegan a tal extremo que no van a control. Eso, ¿cómo no? Si uno se da cuenta ya que el diente está más corto, Sí, o que está distinto. es que hay algunos pacientes que no le toman tanto la conciencia. Entonces, y lo otro es que el bruxismo realmente avanza muy rápido cortando los dientes. Se van desgastando súper rápido. Ese es un caso. Después, por ejemplo, si vamos a la siguiente imagen. A mí me pasó, Viste, por ejemplo, este igual es otro caso. Está sumamente decapitado. Los de adentro están. Sí. O sea, los de arriba. Pero, ¿y eso ya perdiste los dientes? O sea, no hay No, nada hay que hacer, por ejemplo, en este caso para rehabilitarlo habría que hacer o alguna carilla, porque esos son los dientes anteriores superiores, ya los dos centrales de arriba. Sí. Entonces esto ya hacerle una tapadura o una restauración directa no va a durar mucho, porque esas se van a desalojar muy pronto, porque lo que queda de diente es poco, ¿no es cierto? Debe quedar ¿cuánto? El 50%. Entonces ahí habría que hacer ya 50% si contamos hasta la raíz, pues, pero exacto, ahí no muy queda poco, nada. muy poco. Entonces ahí lo que habría que hacer es una rehabilitación como más extensa, como una carilla o una corona, que es ¿Tú como... no tienes bruxismo? No, yo no tengo, tengo las paletas enormes, pero igual bruxo, pero uso lo que vamos a ver más adelante, que es para evitar que... Cuando chica vos te tenías las paletas de conejo. Yo enorme, sí, pero sí, siempre he tenido los dientes grandes. Sí, pero son bonitos, Sí. no son feos. No, Es que tú esta ahora por lo menos yo es soy pareja, paletón. po. ¿Ah? Yo soy paletona, sí. ¿Paletona? Sí, Yo es no. que usé frenillos igual. ¿También? Igual tenía los dientes, sí, los tenía los ¿Viste que no dientes soy el único que me pasa de todo? No. ¿Viste? Si a No. todos nos pasa, pues Sí. si hay que ser sinceros en la vida. Es verdad. ¿Por qué voy a callar lo que pasa? lo No, que tienes que ocurre? contar todo, es verdad. Exactamente. Sí. Después, por ejemplo, si seguimos a la siguiente imagen, ahí la que viene ahora, Oh. eso igual son dientes inferiores, Ya. que igual están con bruxismo y están en un nivel plano hacia abajo, ¿ves? Si te fijas. Lo otro que igual puede pasar es que los dientes, el esmalte se vaya agrietando, que se formen como fisuras a lo largo. ¿Ya? Eso igual puede pasar por el nivel de estrés y fuerza que reciben los dientes. ¿Ya? Después, si seguimos a la siguiente imagen, ahí. Eso es lo otro que puede pasar en las personas con bruxismo. Si te fijas, los dientes están en paralelo, o sea, están desgastados. ¿Y Y en la está pasando parte arriba? cervical, Sí. ahí se formaron los cuellos, entre comillas, que son las lesiones cervicales, que es producto de una parafunción, porque el bruxismo es una parafunción, no es una función normal que nosotros tengamos. Entonces se va desgastando en la parte de cervical del diente y la encía sube. ¿Ya? Entonces, por eso es que igual los pacientes pueden sentir los dientes como más sensibles a los cambios de temperatura, etcétera. ¿Ya? Después, si vamos a la siguiente, ¿viste? Ahí estaba como más cerca. Si te fijas ahí, ¿de qué te ríes, Felipe? Nada. Ya, Felipe. Karen, no, ya, es ¿qué que me estaba pasa? riendo, Tengo la algo. verdad, no, Tengo la verdad, algo. no. Ya. Me estaba riendo de la música. Que pusieron esa ¿Sí? canción, por eso me reí. Ya. Solo por ¿Por eso. qué? ¿Qué tiene la música? No, nada. Es que estaba pensando en otras cosas con la música. Ya, muy bien. Pues solo eso. Ya. Nada más. No tengo nada raro. No, nada. Ya. Te dije que te iba Ya, a mencionar muy si bien, muy bien. pasaba algo. No pasa nada. Ya. Fui yo. ¿Sí? Soy culpable. Soy culpable esta vez. Ya. Ya. Oye, pero me llama la atención que el bruxismo también te dañe la parte superior. Sí, también daña la parte superior de los dientes, ya, porque ahí es más angosto el diente, entonces se va desgastando por la parte de afuera, ya. Después, si seguimos con la siguiente imagen, ya, mira, lo que pasa es que Esto es cómo tratamos el bruxismo, sí, ¿no? lo que pasa es que este es el tratamiento. Pero tengo otras dudas Ya. que quería aclarar antes. Ya, ¿Cómo ocurre o por qué ocurre el bruxismo? pueden haber muchas causas. La mayoría de la gente es por estrés, Ya, pero- ansiedad, pacientes con depresión igual pueden sufrir mucho bruxismo, la dieta igual influye. Lo otro que no, la postura, si estás muy erguido o si estás hacia abajo, ¿El que ¿ya? estaba jugando Pokémon? El que está jugando Pokémon va a dar bruxismo, no. Ya. Todas esas cosas influyen para que te puedan para que puedas tú tener bruxismo, ¿ya? Lo otro también es que cuando los dientes no están en una posición correcta, ya, por ejemplo, los niños cuando están en el periodo de recambio de dientes, Ya. que a veces no tienen el antagonista o cosas así, el bruxismo igual es un poco común en ellos, Perfecto. ¿ya? Entonces, todas esas son como las causas que nosotros podemos tener. Lo otro, que es muy importante y que influye, es cuando uno se va a dormir en la noche, si es cómo es la higiene del sueño. Por ¿Cómo la ejemplo, la higiene del sueño que nosotros le llamamos. Como por ejemplo,
Si te vas a acostar y te quedas viendo tele y te quedas dormido viendo tele, es mucho más propenso que te vaya a dar bruxismo o que lo vayas a tener. Entonces nosotros, los pacientes con bruxismo, ¿qué es lo que le decimos? Apagar la tele ojalá 1 hora antes, estar más tranquilo, o los niños, por ejemplo, que están jugando y después al tiro acostarlos, también pueden tener bruxismo porque siguen muy activos, ¿ya? Perfecto. Tomar café igual muy tarde tampoco es bueno, como cosas así. Felipe, tú estás muy mal. Yo no noto tu cara que estás la tele. Sí. De hecho, cuando me voy a acostar me voy con un café. Ya. Me fumo un cigarro. Ya, no, estás mal. Duermo así. El computador al lado, en la cama. Mucho estrés, ¿viste? Tampoco. O quedarse con los videojuegos hasta muy tarde, tampoco es recomendado. Uno dice 1 hora antes, ojalá estar como más relajado. Este era mi mono anoche. Ya. La tele CSI Miami. Ya. Yo dije, en una de esas veo a la Karen. Baywatch. Ahí está. Entonces fue CSI. Ya. Al lado, en mi cama, tengo una cama de 2 plazas. Entonces en la cama al lado, o sea, en la parte al lado, estaba mi computador. Un poquito más allá estaba Pokémon Go abierto y se escuchaba la musiquita de Pokémon. Ya. Jugando. Y al otro lado tenía la tablet. Lleno de todo. Y mi café. Entonces veías CSI. O sea, tú estabas haciendo completo. Veías si estaba algún si había un Pokémon, no había un Pokémon. No, ¿Has atrapado alguno o no? No, por favor. A ver. ¿Ah, sí? Soy un maestro. Yo no sé cómo funciona eso. Es que te lo has perdido. ¿Pero cómo es? Lo comenté delante. Ya. Mira. ¿Baja ahí una aplicación? Exacto, tú bajas una aplicación y yo tengo todo eso, por ejemplo. Pero, o sea, después, tú vas caminando y vas así. Sí, pues si te veo en la calle no me vas a saludar. Es que, sí, pues. Es que quizás me sale. Mira, de hecho. Ahora hay un Pokémon. Hay un Pokémon. Mira. Hay un. ¿Ya? Un gusanito, mira. Ahí hay uno, po. Sí, pues. Y ahora yo lo. ¿Lo capturaste? No, tengo que darle la Pokémon. O sea, hay un Pokémon acá. Sí, pues, ¿viste? ¿Y ese no lo has capturado? Sí, lo he capturado, pero eso lo va a mostrarte. Ah, muy bien. Pero después en comerciales yo te voy a... ¿Dónde? Ahí está. Sí. ¿En qué cámara? Ahí. Creo, ahí se atrapó. Delante nosotros estuvimos comentando la historia de contando a la gente, pero en comerciales lo que hablé delante, porque ayer era impresionante. ¿Por qué? Un domingo había más de 2.000 personas en Valdivia jugando Pokémon. No ¿Tanto? te estoy bromeando. Tú vas por la calle y la gente está así. Está así, y grupos de 10, 30 personas. ¿Al lado? ¿Sí? Oye, mira, oye, acá hay un Charizard, Así. Las plazas son la plaza, la costanera y la Universidad Austral están llenas. ¿En serio? Sí, sobre todo donde está el faro, debajo del puente, la plaza de la República, la plaza de los Pescados y la universidad, no me acuerdo el sector, pero bueno, la costanera es lo que mencioné, pero está lleno. Mira, lleno. O sea, ahí lleva ahí harto. El domingo está lleno. ¿Cuántos son? No me refiero lleno de Pokémon, lleno de gente jugando Pokémon. Por eso, buscando los Pokémones, po. Sí, po. No, yo no soy, no. Así van a terminar tanto. Todos con bruxismo, lo digo al tiro, Todos van a terminar así, porque todos tenemos con el teléfono al lado. Oye, y entonces estas son las razones que te pueden dar. Exactamente, esas son como las causas. ¿Y los consejos? Los consejos. Mira, apagamos primero, la tele. Apagar la tele, ojalá 1 hora antes, no tomar café muy tarde. ¿Es verdad eso? ¿Qué cosa? ¿Que como que tomar leche te relaja? ¿O no sabes? No lo sé, nosotros no indicamos tomar leche como para evitar eso. Ya, perfecto. Lo que sí indicamos es tomar mucha agua. Ah, ya, eso es bueno. No masticar chicle, obviamente. Y también si ya el dolor muscular es mucho, realizar fisioterapia o el dolor de cabeza, a veces no es necesario algún analgésico, relajante muscular y todo. Entonces igual el bruxismo abarca como dolor de cabeza, varias cosas, entonces por eso es como hay que tratarlo. Perfecto. ¿Ya? Y lo que nosotros hacemos... Exacto, eso. Ahora vamos al tratamiento, pero este es el tratamiento de la parte dental, para evitar que los dientes queden decapitados, que aparezcan los cuellos. No te sirve para lo otro. No, porque este tratamiento tiene que ser integral, ¿ya? Por ejemplo, si la persona está bruxando porque está con un nivel de estrés, tiene que tratarse el nivel de estrés, ¿ya? Lo que nosotros hacemos es esto que se llama plano de relajación, que es una placa de acrílico que nosotros le tomamos un molde al paciente. Estos son individualizados por paciente. Cada de estos planos de relajación son diferentes. Perfecto. ¿Ya? Porque va acorde a cómo son los dientes de cada persona. Si don Luis Alberto nos está escuchando, ¿me podría traer mi placa para que se la mostremos a la gente cómo son? ¿Dónde la tienes acá? La tengo en la oficina, para que, para que la mostremos. Ya, generalmente esto uno lo usa, o bien... Felipe, sí, estás molestando ya. Casi ya no caigo, ya no te creo la mitad. Todos te dicen lo mismo.
Ya, entonces ese plano de relajación uno lo usa en la noche. Ya, obviamente al principio los pacientes les cuesta un poco acostumbrarse porque hace que uno salive un poco más en la noche y obviamente que esto como cansa un poco, pero después a medida de que van pasando los días... ¿Cómo? Se va acostumbrando. Se va acostumbrando. A medida que van pasando los días, se van acostumbrando. Igual que las pacientes que usan prótesis. Perfecto. Es algo Karen, que se van acostumbrando. ¿Esto lo podemos encontrar en Uno Salud? En Uno Salud lo encontramos. Esto tiene una etapa que es una etapa clínica, que es donde va con el rehabilitador o también lo puede hacer el disfuncionista. Entonces le hacen el diagnóstico, le toman el molde, eso nosotros después lo mandamos a un laboratorio y el laboratorio es que confecciona este plano de relajación, ya Perfecto. Con acrílico. Y ese después llega donde nosotros a Uno Salud y llamamos al paciente, lo probamos que haya quedado todo ok y obviamente igual hay que hacerle algunas adaptaciones. Oye, y si una persona, por ejemplo, sí. Creo que tengo bruxismo. ¿Qué hago? ¿Me voy a Avenida Alemania con Ismael Valdés? Exacto, Avenida Alemania con Ismael Valdés. Ahí entro a Uno Salud y... Exacto, toma una hora con diagnóstico y de ahí nosotros le entregamos el presupuesto y de ahí pasa al tiro con el doctor que es el rehabilitador. Y ahí podríamos ir tratando al tiro Al tiro, exactamente, el bruxismo. Entonces, por ejemplo, si te fijas, ese es el plano y el paciente después en la noche ya no bruxa, no se desgastan los dientes, estamos evitando el contacto. Ya, por lo menos con esto evitamos que se desgasten los dientes. Exactamente. Pero sí, evitamos la obviamente... parte dental, pero no vamos a evitar si es que el paciente... Hay que tratar igual la causa. Ya. Si el paciente está con estrés, obviamente que hay que tratar ese estrés. O si está con depresión, etcétera. O sea, la gente que nos está escuchando que cree que tiene bruxismo, es bueno, por ejemplo, ir a Uno Salud Dental, ahí a Avenida Alemania con Ismael Valdés, y tomar una hora para que, primero que todo, se frene y no se empiecen a desgastar los dientes, porque al final va a ser otro dolor de cabeza más. Sí. Y segundo, tiene que ir a un psicólogo o un psiquiatra para que vean el tema de qué le origina el bruxismo. Exactamente. La mayoría generalmente es por estrés. Pero hay que ponerle un freno al tema para que no vaya a desgastar sus dientes. Y no vaya a seguir avanzando todo esto en el tiempo, porque hay personas que después llegan con los dientes tan desgastados que hay que hacer rehabilitaciones extensas, levantar mordida, muy muy complicado. O sea, no espere. Exacto. No espere, vaya a Uno Salud Dental y ahí lo van a atender y puede tomar una hora para que le hagan este tema de la placa. Exactamente. ¿Qué más, señorita Karen? No sé si tienes alguna duda de algo. No, es que como yo ocupas la placa. Y lo otro que es importante, que algunos pacientes lo empiezan a usar y después lo dejan otro tiempo ahí, a veces después el plano no adapta. Pasa. Y hay que volver a hacerlo. Pasa, es como con los frenillos, con los niños que se tiene que ser algo constante, de usarlo todas las noches, ir a los controles y todo eso. Perfecto. La otra semana, ¿de qué vamos a hablar? ¿De qué quieres hablar? ¿De qué quiero hablar? ¿Qué te gustaría hablar? Hay varios temas. Pero mira, ¿sabes lo que siempre a mí me gusta? Es ayudar a prevenir a la gente, a prevenir de cosas. Prevenir. Sí, podríamos escoger uno durante la semana para que la gente ponga atención, o quizás podríamos hacer algo más didáctico. Podríamos un día traer a la Mel. Ya. Por ejemplo, contigo aquí y hacemos un mono, traemos un niño y le enseñamos a cepillarse los dientes. Podemos hacerlo, ¿ves? sí. Se puede hacer de todo. Sí, si uno exactamente. Tiene que ir innovando en esto, porque Uno Salud, aparte de enseñarnos a cuidar nuestros dientes, enseñarnos las distintas enfermedades, nos enseña también a prevenir. Por ejemplo, no comas chicle. Sí. Y si coma con la boca cerrada. Sí. Ahí pasa piola. ¿Qué está comiendo? No se come chicle. No hay que comer chicle. Por el azúcar y por los ATM. Sí, exactamente. A la ATM. ¡Ah! Bravo. Felipe, pon atención, ¿viste? Felipe, no solo es un desordenado. Sí, ¿viste? Así que eso era, el tema era como más acotado y para que nos vayan a visitar y todo. Y en general, muchos pacientes bruxan. ¿Va acotado? ¿Cómo que acotado? Mira. Bueno. Anda, sí. Ya. Eso no. Ya. Oye, ¿qué más? Bueno, la otra semana entonces nos vamos a ver. Ahí vamos a ver, sí, de qué hablamos. ¿Te perdiste tu nota? No, la pasaste. ¿Se perdió la nota? No, mentira. Se perdió la nota. Repitámosla. Sí, la vamos a repetir. No, mentira. Mañana vamos a repetir la nota, para los que no vieron la nota de Uno Salud Dental, para que la Karen que no estaba, la vamos a repetir para que tú la puedas verla ver. Mañana, entonces. Yo estuve esperando tu llamado toda la semana. ¿En serio? Pasada, yo dije, no, me va a llamar, se va a acordar. Así como la llamé yo, no pasó. Nada. Es que no. ¿Y mi regalo? ¿Cómo te iba a llamar? No lo traje. Yo te traje regalo. Felipe, ¿quién es mentiroso? ¿Te traje? ¿Dónde? Pero después me acordé que ya había ido, así que no te dije para qué si ya tiene. Ya, no. Ya tiene, Eres mentiroso. Oye, junto por acá. ¿Qué cosa? Un Pokémon Go. Un Pokémon Go. Oye, junto te voy a regalar un Pikachu. Un Pikachu. Sí, ¿ya? virtual.
Pero ya me parece. ¿Sí? Ya. Oye, junto a Karen de Uno Salud, nosotros vamos a hacer una breve pausa comercial. Recuerden, Uno Salud en Avenida Alemania. Con Ismael Valdés. En toda la esquina, usted puede ahí pedir su hora y lo van a atender en la escuela. Oye, la sala de espera, bueno, ustedes lo vio en la nota. Hay hasta cafecitos y ustedes lo tienen como rey. Es como estar en su casa y no tiene que esperar mucho rato y hay muchas dentistas guapas, como Karen. Pasa el trato. Hacemos una breve pausa comercial y ya estamos de regreso aquí en su matinal a la Valdivia.